Koktisal phung aisri sri twio kwlwgwi thwikha Binarani Das mungwi khoroksa bwrwi. Patimung patikha Omorpur Purbo Rangamati amchaio. Patimungni koktwma manwi thangwi sogwikha Omorpur Birganj thanani naimwthangrok. O bwrwi bahai khe thwikha, chini nai tongo puila beremni Omorpur Birganj thanani naimwthangrok. Koktwma rwgwi saimankha Binarani Das jora thwgwino phegwi tongo. Amchaini lukurokni khakhamung thanai horo kephek wngma baino o bwrwi pukhirio kwlaikha hinwi. Koktisal phungo amchaini lukurok nugwi logi logino bwrwino pukhirini tisai naharkha. Ulo patimungni koktwma manwi patima thaio thangwi soikha Omorpur Birganj thanani naimwthangrok. O bwrwi bahai khe thwikha, kaham khe chini nai tongo Birganj thanani naimwthangrok. Police ni twi dulmung bai bwrwini mang kwthwino Omorpur bwkhaktwi sakhamnogo riwi rohorkha. Postmortem ni yagulo bwrwi thwimani soi koktwma ongkhorwi phainai. সারাদিনই মরতে দূরে কইতে পারবো। মানে কিভাবে মারতে মারা গেছে কিতা? তাও তো জলে পুষ্কুন চড়ছে। তার নাম কিতা? বীণা রানী দাস। আপনার কটার সময় দেখছেন? আমরা তো টাইম টাইম চাইছি না আর কি। মানে 8টা বাজবো? এরকম হইব। মানে কিভাবে দেখছেন আপনারা? তো আমি দেখছি না উত্তরে। মানে আজকের সকালের ঘটনা না কাল রাত্রে ঘটনা হয়েছে? সকালে। সকালে বাড়িতে আসলো? সকাল বলতে রাত্রে বাড়িতে আসে। তারপরে যে এটা তো কইছি না, আমরা তো দরজা লাগাইলাম, এটা কোন সময় বারো কোন জানে, এটা সারাদিনই খায়। মানে নেশাগ্রস্ত আসলো না? হো। এই জায়গাটা কোন জায়গা? এটা পূর্ব রাঙামাটি। তার নাম কি? মারা গেছে যে? বীণা রানী দাস।